Nile nyamale mya alung mengla ba kola jo ne benya ma yan le no se le ba le dine yan le mya we pishin na ga do adobe after effects css lesson 8 di lesson 8 ma so lo shi ye ba de ko chano chan pa pe do ma le so lo shi ye di video phai ne ma down ga Ledang pungsan le salung desain tone umma biwa mesoloshe teyo song betule elemyo bo elemyo sadan tole ni le go dine cheno nyawe pitam na pibare cheno ye ne penyale mesadan kele ma cheno ye youtube channel go sese twe le lobi obi palo tongso shen bare Ovi ta zolo shiye jenro ne penyale sale ya o mezo do ma shiye adobi apta ipe siye se ko jenro de bekele na shi na kau ta buro jenro kwenle me ovi di lo myo kwenla bi zolo shiye ye so ne ne jenro di adobi apta ipe siye se ma ta sai su do me zolo shiye ye so ba lo to pe ya me zolo shiye Jenro ga composition to ku desa to ya me. Composition desa ku to ya jenro ga bi ku to me lo shi di ma. Menu boda de ma shi de jenro ga di ne ma composition ko jenro wa le me bi ro new composition ko jenro wa me. Ma bi ro di ne ma composition ko jenro na me pe do le ya de di ne ma ga jenro h so bi ro de long wa jenro pe tha le me bi ro Dimado HDB tetaune shise nesine kota temako sekhne ko yedo peba biro wai majaro tong koya nese wai majaro tetaune shise wo dadalo je pu di niyama pu ko yedo biro dala shama jenro ngose kanao jenro yedo peme bekalongaro ameyo kala wo jenro yuto yuto ma peba re Halo ji jenro oke pilek me. Hoi, halo ji jenro wa di lom yo composition to pu ya la bi. Ema jenro wa si yo si ma bi de tu net jenro de sai si do me zolo ji di ni ama jenro wa pit ko yu to pi ama bi ba re. Yen so ni net li down li jenro si ma bi de tu net bi ko to me zolo ji di ma ri te ke tu. Te pan tu bi na ma ri te ke tu ko jenro yu to pi ba. ဒီရီတကယ်တုံးမှာဆိုလို့ရှိရဲကျွန်တော်ဒီလိုဖိလိုက်တာနဲ့ဒီနေရာမှာအဲကျွန်တော်ပို့နေတယ်ကျွန်တော်ကအပေါ်ဆုံးကရီတကယ်တုံးကိုကျွန်တော်ယူထားမယ်အဲယူပြီးတော့ကျွန်တော်ကဒီနေရာမှာဒီတောင်းလေးမှာပေါ့အဲတောင်းလေးမှာဒီမှာကာလာတွေကိုမိမိချိန်နေတဲ့ကာလာတွေကိုယူလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာတော့ပန်းရောင်လေးပြပြကိုမိမိချိန်နေတဲ့ကာလာကိုယူလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာတော့ပန်းရောင်ကို
ဒါလို့ရေးဒီနေရာမှာကျွန်တော်ကဒီနေရာမှာစာတန်းထုတ်တဲ့နေကိုဆင်မှာဖြစ်တယ်နဲ့ဒီဥမာဒီကျွန်တော်စစ်တော်တဲ့ဒဇင်းလေးကိုအောက်ကိုဆက်ရှင်တယ်လို့ရှိရင်အောက်ကဒီမြောင်းလေးကိုနေပြီးတော့အောက်ကိုကျွန်တော်ဆေးရှောင်းရဲအဲလောက်တန်တရားဆိုရပြီ။ဟုတ်ပြီဒါလို့ရေးဒီလိုမျိုးတစ်ခုရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံးအနေနဲ့အဲကျွန်တော်ကဒီမြောင်းလေးဟာဒီလေးတောက်ပုံစံလေးဟာတောင်းကနေ
ဒီနေရာမှာဟာကျွန်တော်ဘယ်ဖွားမလဲဆိုလို့ရှိရင်စကေးကိုခေါ်မယ်စကေးကိုခေါ်မယ်ဆိုတော့စကေးရှုကကီဟာပါလဲအဲမက်တော့ပါဒီဟိုးစာဒီကအဓိကအရေးကြီးတယ်စကေးဆိုလို့ရှိရင်စကေးကိုခေါ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရှုကကီဟာကီဘောကအက်စ်ကိုနှိပ်ပေးရမယ်ဟောပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာစကေးပေါ်လာပြီအရှင်ကြလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာ အဲရေနုံးကားလို့ရှိရဒီစကေးအကြီးသေးလို့လားဒီနေရာမှာကကျွန်တော်ဒီတိုးကျဲလေးကိုချုပ်တော့ပေးရမယ်
Palu puda meyam nizor di tuje go pioli do apian jenroga ti. Di tuje go pioli zio di niya mashiga ngosi yele loshi e. Umma yebya me shiga ngosi yele loshi e naka ale ngosi e jenro piong to ma go tuya ma pi pade. Ta umlu wudulu kan lo zene jenro piya sole me. Obi. Ere miyo yala bi zolo zia gwa di niya ma jenro to je pu. Choto piya me. ตะคู่ตั้วมาก็ดีตะไซซ้วยไปဆိုလို့ရှိရဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီအဲတူတွေနဲ့ဈေးဆွဲပြီဆိုလို့ရှိရဲ့အဲဒီနေရာမှာဆန်တာပွင့်လေးရှိတယ်အေးဆန်တာပွင့်ကိုအဲကျွန်တော်ကဒီနေရာမှာရောက်နေလို့မရဘူးအဲဆန်တာပွင့်ကိုသူ့အလေမှာပြည့်ပြည့်ဒီဘက်တစ်ဖက်မှာကျွန်တော်ထောက်တော့ပေးရမယ်အေးဆန်တာပွင့်ကိုရှင်းဖို့တဲ့ကျွန်တော်ဆက်လက်ရှင်းတူကိုတွေ့မယ်ရဲ့ဆုံးပြီးတော့အဲလွတ်တဲ့နေရာမှ
ဒီဆက်လက်ရှင်ကိုပေးလိုက်တာနဲ့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ပန်းဘီဟန်တူကိုအဲဒီပန်းဘီဟန်တူနဲ့မှာကျွန်တော်ဒီဆန္ဒဆန္ဒပွဲကိုဆွေးလို့ရတယ်နောက်တူတွေနဲ့ကျွန်တော်ဆွေးလို့မရဘူးဒါလည်းပန်းဘီဟန်တူကိုယူပြီးတော့ဒီလိုဆွေးလာပြီးတော့အဲသူရှင်းတော့မှာကျွန်တော်ထောက်ထားလိုက်မယ်ဟောပြီဒီလိုမျိုးရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဟောပြီဒီလိုမျိုးထောက်ထားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဘာဆဲလုံးလ
selection 2 ကျွန်တော်ပြန်ယူထုတ်မယ်ပြန်ထွက်ပြီးတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်ကစကစ်မှာကျွန်တော်ထုတ်ခဲ့အနေနဲ့ချက်ကိုအမှတ်ရှိပေးလိုက်မယ်အဲထုတ်ခဲ့အနေနဲ့ချက်ကိုအမှတ်ရှိပေးလိုက်တာနဲ့ဒီနေရာမှာအဲကျွန်တော်ကီးဖိနဲ့ကြလာမှာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ရှေ့ကအတရာ ဒီအနေကဒါတန်ကိုကျွန်တော်နည်းနည်းလောက်ရွှေပြီးတော့ဒီလောက်လောက်မှာကျွန်တော်ထောက်ပြလိုက်မယ်အဲပြီးလို့ရှိရင်အဲကျွန်တော်ဒီအခုနောက်ကသူ့ချစ်ဖြုတ်ထားတဲ့နေရာမှာတရားပါဇန်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ပြန်ရေးလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီဒါလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကကုနာကလုတ်ထားတဲ့ဟာကိုပလေးချောင်းအဲဒီလိုမျိုးလာတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ်အဲဒီလိုမျိုးလာတော့လာတယ်ကျွန်တော်ကဒီနေရာမှာကနှင်းနေပြီးတော့လာ
di kibeng ho chenro maul ka mauli ko phi biro chenro selection di lmyo ni ni le pe lai le pi ma di nya ma re kle nei me re kle nei biro aru ga kibe animation so ra shi de ima kibe animation ko wen biro ai nya ma easy e so ra shi de easy e ho chenro ni pe ya ma Dikelo di lumyo tora kekelo shi amyane ne to boda biha go ne be amle solo shi e kibo ga ek nai apo ma shi de ek nai go chano ne be am. Lalo shi e izi go chano ne le de ne di lumyo sepi ne au chano lo le de mi am mi am go chano pele chi au kana le. Obi kuna ga de to om nya go bi dalo shi e di kuro itan ကလေးတံပေါက်ထဲကိုကျွန်တော်ဝင်မယ်ဝင်ပြီးတော့ဒီညမှာကုန်းကုန်းလေးမဖြစ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီညမှာရက်ကလေးနေပြီးတော့အက်ဒက်စပီကရစ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်အမှတ်ရှိပေးထားရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးကုန်းကုန်းလေးဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီညကိုဆယ်လက်ရှင်ကျွန်တော်ဒီလိုပေးပြီးတော့ဒီအဝါဒန်းလေးကိုရှင်းတော့ကျွန်တော်ဆွေးပေးလိုက်မယ်ဒီအဝါဒန်းဒီအ
ဒီကရုဏာဘောလေးကိုကျွန်တော်တစ်ခေါက်ဆက်လက်ပြန်ပေးလေလို့ရှိရင်ပိတ်တော်ပြီးဒါလိုကြီးကျွန်တော်ပြင်ကြရအောင်။ဟုတ်ပြီမြန်လာတယ်တော့မြန်လာတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။နောက်တော့ပြင်ကြမယ်။
pola jojo biro jile me da dolo je di miago, jeno che dolo lalago, salongo, lalale wile me biro. Opi, nilumio yala ge dolo jie, jenro di shima apo sunga leago, jenro tabiro, control d ne, jenro selection pole ne, selection po biro di apo sunga leago, jenro wa, di test te apo go, jenro te pele me, dalo jie jenro salunga auto bi, di shinya lo jie di niama jenro di ma sweep bo mani biro. ကျွန်တော်ကဒီနိုမေပေါ်အောင်ကျွန်တော်နှိပ်ပေးရမယ်တကယ်လို့ဒီလိုမျိုးမဲဆိုတော့ပေါ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညီနေညီမလေးတို့ဒီလိုမျိုးပေါ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာဒီစီပေါ်လေးကိုနှိပ်လေးပါအဲနှိပ်လို့ရှိရင်နိုမေပေါ်လာမယ်အဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ကဒီတက်လေးအောင်ကျွန်တော်ဆယ်လက်ရှင်ပေးပြီးတော့ဒီနိုမေမှာအဖမဲ့ကိုကျွန်တော်ရေးပေးလိုက်မယ်နိုမေမှာအဖမဲ့ကန်ထရိ
apoga lea ma jeno ga di nome ma nome ma epa ma goye pele me da jolo salum pola re e da lo ye jeno lo una lo lo ra pele je ao hobi e di lo myo pola re da jolo ye di sa go jeno lo ga position ne la ma phit de de ne di salum go di nya ma test salum bao the ma jeno lo position p go jeno lo nei be ya position di lo myo pola bi jolo si ye salum go di phe ga di lo song ma di la la ma bo di la la ma song da di la la ma salum go la ma la ma jolo si ye sa go di nya ma jeno lo selection ပြီး ပြီးတော့ ဒီ စာကို ဒီ ဘက်ကို ကျွန်တော် ရွှေ့ တော့ လိမ့်မယ် ဒီ ဘက်ကို ရွှေ့ တော့ လိမ့်မယ် ရှေ့က စာလုံး ရှေ့က စာလုံးကို ဒီ ဘက်ကို ကျွန်တော် ရွှေ့ တော့ လိမ့်မယ် control z မှာ position ဒီ ဘက်က ရှေ့က စာလုံးကို ကျွန်တော် ရွှေ့ တော့ လိမ့်မယ် ဝင်အောင် ဒီ ဆုံးကို ရအောင် ဒီ control z မှာ di position go jano nak go ya o nak ka salon go ya o sui do le me aw bi di lo myo song de ya o jano sui bi le me di lo yaut daw bi so lo shiye nak go ni ne jano pyan daw me di la law ma bo di la law ma so lo shiye jano ba lo ma le aku nak ka sa ho ba yaut la go di ba go jano pyan sui yu la me ya sui la ma di bae go pyan sui la ma di bae go jano pyan sui la ma aw bi di la a le di la so to bi di la yau bi so lo shi ya jano lo ga pali ji ya aw jano lo lo de ha go di lo myo sa la da go tya myo ba le da mi sa la da ga ni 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 de so lo shi ya ku na ga atai ba jano lo ga myan aw sa pi lo ma phit de de ne di ya go jano lo ki bo ga app 9 go jano ne le me da lo shi ya grow data bot ko jano lo wa me di kong kong le ma jano wa di nya ma selection pi pi lo di wa da lo di ko sui ka le me pi do grow data bot ko pya pe le me အဲ့ဒါလို့ကျွန်တော်လုပ်ရတာပြလေးကြအောင်ဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်လုပ်ရတာအဆင်ပြေတော့ပြအခုတခါကျွန်တော်ကလာပဲလာတယ်အပြန်ဒီလိုလာပြီးတော့ပြန်ပြောင်းသွားမယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါအဲ့လိုလုပ်မှပြင်းနေကျွန်တော်အဝင်ပြီးအဝင်ရှိပြီးတော့အထွက်မရှိဘူးအထွက်ပါကျွန်တော်လုံးမဲ့ဒီစတိုင်ကိုဒီလိုမျိုးလုံးမယ်ဆိုတော့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတော့ဒီလေယာအကုန်လုံးကိုကျွန်တော်က select ဒီပေါက်တွေကိုကျွန်တော်ပိတ်ထားလို့ရပြီဒီဟာတွေကကျွန်တော်မျက်စိရှုပ်လို့နည်းနည်းကျွန်တော်ပိတ်ထားလိုက်ဒီလိုမျိုးရလာဒီလိုမျိုးပိတ်ထားလိုက်ကျွန်တော်လုပ်ထားတာဒါကတော့ဘယ်လိုကြအောင်
salon lara ka nin nin nau cha ni de so ye chanlo yu go ta khaw chanlo pya nei me yu go pya nei pi ro chanlo wa di go di pe go nin ne chanlo shi pe le me ne lao di pe go nin ne chanlo pya shi u me di lao myan myan le go di lao lao chanlo ple ja au hobi hobi, dah selalu je kuat di bawah. Di ni ama di nauka jenolga kita gosip guni ni miao, takude go jenol selesai biar me, dah mat takude tua me, di lalak ni ni kah me me le jenol lupa le me, biro, jenol beli jauh. Hobi di lumia salung le jenol lada kote ama pibare. Dah lalu jia kuda ka jenol awen wena rau net fela rau wena wena de pian pebo ni ho jenol loa me dah lalu jia di le ade akolung go jenol tibo ga sheki go ne biro auti selesian pile me. Hobi di lumia yala bi lalu jia jenol ga bi tom le rekele ne me rekele ne biro di nama pro Pro kompensor aku jenol boleh me, wamiru di ni ama di awak mobil aku jenol selection, wamiru di ni ama composition aku atip jenol me, composition aku buat di ni ama jenol bayi me le, case wamiru case long dia jenol tengkit aku kompensi do ni nanti dia aku yelo yale jenol garu di ni ama case jenol yelo me, aje wamiru okay pele me, awi di mana case composition jenol yala. Ini jalan sih, jenolga diuda go jenolga apian lo mampir deh tuh ne. Diuda mulai solusi ya decomposition di mana jenolga kerup file deh bo. Purutua mulai solusi photoshop mau degadi deh photoshop di mana kerup file di mana itu adu dube. Purutua mulai solusi jenolga kerup file deh. Composition tuh putih solid deh. Tenlen pene te ma jenolo composition te kute soli te te ne di male apo male pola le composition. Di male apo te ku asano ga eisu le jenolo composition te ku shire di tenlen te ka composition ale apo ma po dole. Hello te ku te ya. Dalo je di jenolo tenlen te ma te saudo te di composition ke sure composition ore te le ne biro di ne ma teng ko to me teng ani biro. Ibe teng. Remember sura go jeno ni le me choka ki ga ne do control o dot t phi ba de da lo shi dia go ni le da lo shi di nya ma jeno yau la de da lo shi di jeno ga di nya ma di ga ne wen la me di la la atain ta ya di la la wen la me na wen la me pi ro yi shi yau lo shi jeno ga di ki phen go di nya ma ki phe ta ko jeno sha le me Abiro di niaga lah, abiro di niaga maya, di lalau di jani me, jani me solusi nak kira tu hutan sama. Ika jalur sih, jenolga di semua siri kira ngo, jenolga dilim logo ya, dilim logo jenolga di kira ngo, jenolga selesai abiro kira ngo control si ko ne ba, kopi kuba, abiro di niaga, jenolga dua abiro di niaga ma, jenolga di kira ngo, end kita tengok jenolga di nama tua mah kira di nama. Semua topiknya me, biro dikipeng go jenol dilih lo biro, aku naga kopi lana go jenol control puna jenol shale me. Tadulu je jenol lora pelajau, pian dole, dilunyu pian buan lare biro, jenol pian yau tim dole, elo tu pun daya, elo pun jamu go jenol lo mampu bare, tadulu je dilunyu tu pun ya bi. Dah lalu sih diuzah go, jenolga control D ne tabiro kopi pome. Control D ne jenol D aw ma jenol ma po. Apa am jenol D apua ha go jenol control D ne jenol kopi pome. Apua jenol lalu le liaw ma kiboga control D ne jenol kopi pole ne. Di ni ama ini aku guna bodoh dek komposisian aku jenuh ada mata ini dek aku jenuh switch leh me biro nak kau ni ni jenuh solo me jenuh lau le jenuh solo me so biro
di leago jenoga apogo sedalebe pogo nene jeno sedalebe biro jeno pelejao hobi adlunyo jeno lara ika jalo sien apoga sadango นี่เราน้ากุนนี่เนี่ยน้ากุนนี่เนี่ยเปลี่ยนซะอูมนี่เนี่ยอ่ะมันเนี่ยได้เดี๋ยวน้ากุนนี่เนี่ยดรอเซน้ากุนนี่เนี่ยจะเอาลงมาเปลี่ยนเอาโอเคดีเลยเนาะถ้าดูสิอ่ะปูก็จะเอาคอมโพสิชั่นของจะเอาดีอ่ะปูก็อยู่ได้ ကဲတူကိုနေပြီးတော့ကျွန်တော်ကတပည့်ကလေးနှစ်ချက်ထောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီလိုဖွင့်လေလို့ရတယ်အေးရှင်ကြလို့ရေးတရားပုံမှာကျွန်တော်ကစာရေးမယ်ဒီတိတ်တူကိုကျွန်တော်ဝင်ပြီးတော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်စာပြန်ရေးမယ်တိတ်တူကိုကျွန်တော်ယူပြီးတော့ညမှာစာပြန်ရေးမယ်ဒါပြီးတော့ဒီစာကိုကျွန်တော်တလီလုပ်လိုက်မယ်ညမှာပါလိမ့်မလဲတရုပ်စော ตัวยกสองสมมุติว่าจะโนยเลยมั้ยดาโลจีดิบาลีก็จะโนเพลได้นะจะมาหอมมายောက်ด้วยไปดาโลจีจะโนลงรับไปเลยจะเอาโอเคดิเนี่ยมาจะโนก็ดิซาลงไม่เปียวผู้สมมุติว่า Control C O U M E. Biro apa leh aku selesai biro Control B I N E. Jono shale me. Dah lulus ye? Jadi Control Order Z Control Z N E jono biasa oleh me biasa biro jono ini kita tangguh jono di lama jono top biro. Nama top biro Control B I N E jono shale me. ดาโลจีจะโน้ตลงรับไปเลยจ้าโอเคดาโลจีจะโน้ตเสร็จไปแล้วเรื่องนี้ยกตัวเราก็จะโน้ตเตรียมมาพิบาร์เลยดาโลจีที่เรียนนักผู้ก็จะโน้ตการที่คอมโพสิชันนักผู้ก็จะโน้ตที่เพนก็จะโน้ตไปทะเลไปทะเลก็คอมโพสิชันนักผู้ก็จะโน้ตว่าอากงก็นักผู้ก็ที่บอกว่าเช็คกี่คนที่ทำไปแล้ว ก็รูปเพิ่มเลยก็เลยนี่ไปแล้วเป็นคอมโพสิชันของเว็บเมื่อเว็บมีดอทดีเนียมาจันโอเควายเอ็ดบิวโจสูบิโรยเลยไหมเควายเอ็ดบิวโจสูบิโรจันโอเย่ไปเลยไหมไปดูเอาการเดียวก็โมเป็นก็จันโอเสร็จเสร็จไปบิโรโอเคก็เนี่ยไปเลยบ้าดาจันโอเชี่ยเลียตะคุเดไปต่อไปเอาจันโอเชี่ยจันโอรูปแบบเลยเจ้าโอเคดิลุงโยยาวลาบิสูโลเชี่ยจันโอว่าวิดีโอเทโรวิดีโอเทโรสูโรดิโอคอมโพสิชัน คอมโพสิชันเป็นเนี่ยมันนี่วิดีโอเด็กเล็กๆเนี่ยวิดีโอจันโอวิดีโอตัวอยู่ไหมวิดีโอก็เป็นเนี่ยมาชีเลสุดแล้วจันโอเลเซียเนี่ยวิดีโอก็จันโอดีนิวโคดาตุลิมาจันโอทีทาร์เลยดีวิดีโอไฟงาไปยาวเนี่ยเลยดีมาดีวิดีโอเป็นก็จันโอเปิดโนเลยเลยพอวิดีโอไปยาวแล้วไปสุดเลยวิดีโอไฟงาจันโอก็ดีเทนเลทีก็สวิมเทโดกู ตัวคอมโพสิชันตัวเดียวมาเป็นเด็ดเด่นนะคอมโพสิชันโลเบจันโอดีเนี่ยมาดีลุงโยคอมโพสิชันเองก็เที่ยวจันโอเสียเทเลยไหมดาลุจีจันโอตัวเองคอมโพสิชันนั้นตัวยาวเลยวิดาลุจีเปลี่ยนเจ้าเอาไปดาลุจีดีลุงโยวิดีโอเปลี่ยนยาวเลยเอ๊ะฉันดาลุจีเอ๊ะฉันดาลุจีจันโอว่าที่คุณก้าจันโอลดหัวเลยโจโซเลยคอมโพสิชันก็ จันโอ้ลูกเราได้สักแตงโอ้ที่แตงเล่นวิดีโอโป้จันโอ้สวยเทเลยไหมสวยเทเลยลูกเชียจันโอ้ลูกเราก็ไปเลี้ยงเจ้าอัตตาโอ้เนี่ยโชว์เลยไหมอัตโอ้เจมาโซโลวิโรจันโอ้ไปเลี้ยงเจ้าโอเคดีลูกสาดันทุเลแต่ก็สาดันทุเลวิดีโอไปมา
Hobi. Dahulu sih ya, guna kaca no. Lo biar kira, tangan ini biro lay down, lo ada animation bo. Lay down ini biro saatan thode ni lego, lo dalih melo cino nolam barai. Dahulu sih di video pengko cino video peng, pihnya cino sedom beso lo sih bego tom le, composition deh gue me, composition gue biro di ma. Big composition itu kau jenuh valem. Biro di ni amat jenuh sistem mesologi di. Tema ni biro bahagia upaya mesologi di ni amat. Eish, tadama. Nai cawle kau jenuh juta beba biro ma asam balusi oduri kau jenuh masih lupa beba. Tadulusi di ni aku oke pelai. Biro di video pengko bi ni amat sih melo tu mere tadulusi di bawah kau beba wan biro. Adi video pengok jenuh kah testo mati me biro set lolem. Kalau sih di rumah lobi biro sih jenuh kah di garan rau ni leh mabe. Garan rau kah ni leh sih jenuh kah video pay di garan rau daya pasang pedane jenuh video pay pido pido barai. Hobi kalau sih aku tebak sih agaro jenuh kah logo animation boleh down pungsan lene down kah saatan tole. Desain lembab. Dahulu je di ni penyalai gol lokali melo jenuh. Nyalai mana? Nanau video penyalai gol je jenuh bodoh. Jenuh urusan gol sesuatu lelupi api balo. Jenuh tong sosial mana? Aku lo jenuh video penyalai gol. Song aje beri dulu le. Atuh ban jizuk dan siwa le.